Subrai kaitor Jesus Kristoni kaksangma norok bai tong plaitung. Amen. Kristan takuk tei bukuk song. Ching chini langma bo kaitor no manna nangkugo. Kaitor bai khalok bokna nangkugo. Tei kaitor bai tansa ke tongna nangkugo. Abo kaikeno ching chini langma bo bororok no manna nanggo. Bororok bai khalok bokna nanggo. Tei bororok bai tansa ke tongna bo nanggo. Kaitor tei bororok bai khalok bokna ni bagai. Kaitor tei bororok bai tansa ke tongna ni bagai. Chini bukha bo khamjak mung tongna nangkugo. Tamni kinba soi khamjak mung tongthaniyo soi khalok tongo. Soi khalok tongthaniyo soi tansa bo tongo. Tei bai sake soi khalok boknani bagai soi tansa ongnani bagai belai nangkuk mani kaisa se khamjak mung. Khamjak mung kereke khalok kere. Khamjak mung kereke tansa kere. Aboni bagai se subrai kaitor Jesus Kristo bini sagri rokno kaini dagimung rimani kokno ching mark bai sija koktumak kakam rem baroni tang 30 bai 31 kaikni porike nugo. Nang nini subrai kaitor no nini khap bebak bai nini pola bebak bai nini wansukmung bebak bai tei nini pan bebak bai khamjak sukdi. Tei taisake akai. Nang nini sakno khamjak tino nini arini borokno bo khamjak di. O kerong dagimung rokno kare tei kotorku kaisa phano kere. Jesus Kristo bini sagri rokno phirengka kaitorno khamjak sukti sakno khamjakti sakno khamjakti buino khamjakti. Inke Kristo dharma khamjak mungni dharma. Khamjak mung kereke Kristo dharma kere. Matai, Mark, Luke te John bai sija kotma kakam rokna puri naidi. Jesus Kristo ni jotta phirang rok kaitorno khamjak suknani bagai. Sakno khamjak nani bagai. Te sakno khamjak te buino khamjak nani bagai se. Abosimiya Jesus Kristo bini sagri rokno samani kokno ching John bai suija kotma kakam ram teroni poitriso kaikne porike nugo. Tumong norok kiching norok khamjak lema tongke norok ani sagri roknei jotto borok saimanai. Inge jotto borok saimanani bagai jotto borok ching Kristan kene saimanani bagai kaisa phunuk mari ingka khamjak mo. Inke Kristani langma bo khamjak mung kereke bo kubi Kristan ongyaku. Kristan nukung go khamjak mung kereke a nukung soi Kristan nukung ongyaku. Kristan motha bo khamjak mung kereke a motha kubi Kristan motha ongyaku kene ortho. Tamnikin ba kaitorno khamjak sukti, sakno khamjakti, sakno khamjakti, buino khamjakti, abo Jesus Kristo ni phirangmung ya, pia dagimung se. Ching saimano phirangmung ni slai kotorkuk te krak se dagimung. O dagimung Jesus Kristo rikha muthang jak borokno. Tamni kinba jotta Kristan muthang jak borok se. A muthang jak Kristan rokno se Jesus Kristo kaitorno khamjak sukdi sakno khamjakti sakno khamjakti buino khamjakti kene dagi murkha. Tabukenge Kristan muthang jak borok kene bakai ke saimanai. Abo kotma kakam ching pori ke saimanai. Naidi subra Jesus Kristo o संसार नि सुमसोक रुकनी बाग गई क्रूसो कांता बुझा गई ठीक है थी मानी साल तामनी सालो कथनी थंगे बचा हुई सागरी रोकनी थानी फाइये नुकजक फाइये खाई खने सखा
Norok singchar ginangi tangki bebaks namja krokno kotma kakam saklaidi. Poito klainai tei baptisma nakarnai borok bo mutang jaknai. Tamoke poito klaya borok bo majra berjaknai. Mark by sija kotma kakam ram sulloni tang poneroni simi sullo jora. Naidi subra Jesus Christo bini sagri rokno samani kokno kakangke knanai. Omo ang norokno kakangke sibay sana nayo. Tamni kinba Kristan koroksa mutangjak borok kene poito maklainai. Subra Jesus Christo sagri rokno saka singshar ginange thange bepaks namja krokno koktum kakam saklaidi. Kok tharno saklaidi kene iya. Ching saimano Bible ni yapang bijap ni simi paithak bijap jora kok thar kinjago. Tamoke Matai, Mark, Luke te John by sijak marokno simi se koktum kakam kinjago. Smai kicham ni bijap kaisano phano koktum kakam kinjagia. Abo kai keno smai ketalo chongkorokni samang bijaprokni simi teini bijapro kaisano phano koktam kakam kinjagia. Tabu Jesus Christo sabo singchar ginangi thange bebaks namja krokno koktam kakam saklai dekne. Nge norok singnai smai kicham nanya diba. Smai kicham nango, smai kicham ashale subra Jesus Christo paimani kokno tiye se shikang savo. Jesus Christo ni bagi se smai kicham nai singitong mani. Abo ni bagi se koktar savo smai kicham Jesus Christo ni thani nang payi supung jaka kene. Nge tabuk nang kukmani kokke Jesus Christo bai bini koktar se. Abo ni bagi se ching saimana nango tabo koktum kakam tamo eba sabo. Abo bujina ni bagi Luke bai sija koktum kakam ram duini tang art ni simi yakara jora poriknanai. A amcha yo mera miriknairo pantharo tongai khor khoro borokni mera rokno mirigi tongmani. Afro subraini swari koraksa borokni biskango bacha paikya. Khake subraini singchacha borokna kitingkai chingka. Abo baino borok belaikeno kirijak laikya. Tamoke suari borokno khaikene saka ta kirijak di. Tamnikin ba ang norok jottoni bage tongthokma rinai koktumak kakam se tubui payo. Tinini salo no David ni auliyo norok ni bage muthang naisa achaika. Bono Mesia te subrai. Kakangke knadi mera miriknai rukni thani suari paye samani kok. Ta kirijakti tamnikin ba ang norok jottoni bage tongthokma rinai koktumak kakam no se tubu payo kene. Koktar no tubu payo kene saya. Koktumak kakam. A koktumak kakam tamo tinini salo no David ni auliyo norok ni bagi muthang naisa achaika. Bono Mesia te subrai. Inke koktumak kakam Jesus Christo se muthang naisa se te subrai se kene saimana nangko. Inge aponi bagi se Jesus Christo tabuk sabo singchar ginangi thange bebaks namja krukno koktumak kakam saklai dikinke abo kinma ke Jesus Christo bai bini koktam kakam rokno saklai dikin matse. Tamni kinba Jesus Christo chingno bakai ke muthangka kene koktam kakam se sija tongo. Inge ching muthang jaknani bagi koktam kakam ro Matai, Mark, Luke te John bijap roko se sija tongo. Te naide poito klainai te baptisma nakarnai borok bo muthang jaknai. Inge tabakengke koktum kakam no saklai dikinka. Inge a koktum kakam no ching poito maklainai. Inge aboni bagise nedi ROMA bijapni ram dosni tang sotrowo ching khai kini porike nugo. Knamani besungte se poito payo. A knamani
aba kristoni kokni beseng de se payo tabak ne de tamang ke knamani beseng de se poito payo kene sijak tong tamnikin ba age koraksani yago pano yelambakni kok yeba bible krikha jerusalem nok tharo teyi synagogue rogo simise yelambakni kok tong mani inke borok tamok kainai sabato salo borok jerusalem nok tharo yeba synagogue rogo thange kaitorni kok tharno knabui aborokno borok poito maklainai abani bagisi sabo knamani besengde se poito payo kene inge a knamani besengde poito payo a poito tamo a knamani aba kristoni kokni besengde se payo kene sabo kotama kakam inge borok kashle tamona poito kleina nang kotama kakam na poito kleina nango kotama kakam na poito klei abani pore baptisma na karna nango o jorabo kakange saimanti jing kristan kene bumang parjaka aba boroni naidi jisu kristo a kristo kene kokthai ni se kristan kene bumang parjaka abo kinma ke kristono rikthar nai borok bo kristan se puila kristan kene bumang parjak mani jaga kinke antioch ni mothavo kene jing chongkorokni samang bichap ram yakaroni tang chabbiso porike nugo inge samani kokenge jing kristan ro jisu bai bini koktum kakanno krake poito ma klainai krake ma saklainai inge tabakenge poito klainai boro te baptisma nakarnai boro inge chini jing poito klaikakinge a poito na saklaina nango inge a poito na punuk mari kaisase baptisma inke baptisma na jakenge te tamong nai ching koktum kakam na poito klai aboni pore ching baptisma na kharkagin ke ching muthang jak nai hinke jotta kristan koktum kakam na poito klai baptisma ngagin ke jotta kristan muthang jak kristan se jotta kristan muthang jak bai khakine o koktum kakam ni bisangte ching saiman ka tabu o mutangjak borokni tongmun tamo jeng baptisma ungke mutangjak kakinke mutangjak borok khaike ma tongnai a mutangjak borokni tongmun tamo abose khamjak mungni tongmu abose jisu kristo mutangjak borokno se o khamjak mungni dagi mungno rakha kaitorno khamjak sukdi sakno khamjak di sakno khamjak di buino khamjak di inke Krishna dharma engka khamjak mungni dharma Krishtani tongmu engka khamjak mungni tongmu abani bagi se jeng GALATIA rem pasni tang choyo khaikni porike nugo nangkuk mani mungsa khinke khamjak mani besangte poitono samungo phnang mani se inge jeng poito klai mutangjak borokhinke chini poitono tabu kamjak mungni besengte samungo penangnan nangko kene kokatar jingno purungo tinini molo belai chayake bujijak koktai kaisase kamjak mung school student koraksani bukhabo kamjak mungna toye kaisa wansuk mun tongo college student koraksani bukhabo kamjak mungna toye kaisa wansuk mun tongo sikla sikli rokni bukhabo khamjak mungna toye kaisa wansuk mun tongo kaijak silabri rokni bukhabo khamjak mungna toye kaisa wansuk mun tongo raida tuidul nai rokni bukhabo khamjak mungna toye kaisa wansuk mun tongo tabuk jottono sakni wansuk toy khamjak lay tongo aboni bagiste tini angsaka belai chayake bujija koktai se khamjak mungkhene tamni khinba khamjak muni mungkai samung kakam khlainai rak botongo khamjak muni mungkai samung khamya khlainai rak botongo khamjak muni mungkai tongmung kakam tongnai rak botongo khamjak muni mungkai tongmung khamya tongnai rak botongo khamjak muni mungkai dolro kakam botongo khamjak muni mungkai dolro khamya botongo
koraksana kamjaknani bagai te koraksana butar nairuk botongo. Saak no kamjaknani bagai buini kakam te kamkrai no sokomor nairuk botongo. Abo kinma ke tinini wansuk mungke nini bukabo kamjak mun tongke kakam pano ongtom kamya pano ongtom klaimano. Naidi ching sak sakni muchung te sakni wansuk te kamjakna chengka kinke o singsar komor nai. Yeba sokomor jaknai. Abo ni bagi se ching saimana nangko chini muchung te ching kamjak maya. Chini kaitor korak satongo. Kaitor ching no snam ka kinke a snam jakrukni bagi bini bukkabo kaisa wansuk muntongo. Ching no snam nai kaitor savo bakai ke kaitor no kamjak sukna nang bakai ke sak no kamjak na nang bakai ke bui no kamjak na nang kene srai srai ke purungo. Inke ching kaitor ni wansuk te snam jakruk no kamjak ke simise abo soi eba kubui kamjakma ongnai. Abo ni pake Bible ni kokatar ni besengte kubui kamjakma tamo kene saimana nangko. Ang norokno kaibri kamjakmno tuye kokatar ni besengte pirna nayo. Kaisa ke kaitor ni kamjakmu. Divine love. Kaine ke borok ni kamjakma. Human love. Kaitam ke singsar ni kamjakmu. Worldly love. Kaibri ke soitan ni kamjakmu. Satanic love. Inge kaitor ni kamjakmu, borok ni kamjakmu, singsar ni kamjakmu, soitan ni kamjakmu. O kaibri kamjakmu no tiye norok no srai srai ke kokata ni besungte pirna nayo. Abo ni nakar mungke chini bukabo bomote kamjakun tongkene amjogin nai nani bagise. Amjogin nai kubui kamjakmuno chini bukabo ching yachake ching chini dopabo chini nukungo chini motabo chini kamiyo kamjakmuni tongmun tongman nai. Tansa ungnani bagay ching puila kubui kamjakma bai supungjakna nang nai. Abo ni bagay kaisa kaisa ke ang norokno omano tiye pirna nayo. Tei baisa kaitor ni kokatar bai norok bai malayasak jotono no khambay.